السلام عليكم جماعة. نعود مرحبا بكم جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا في هذا الصندوق يوجد جثمان الفتاة مريم ذات 16 سنة والتي راحت ضحية رصاصة طائشة مساء الأحد الماضي. في هذا الصندوق ترقد الطفلة الفتاة مريم هنا في هذه القاعة، القاعة التي خصصت لعزاء لتقديم العزاء للعائلة هنا بموريال من قبل أبناء الجالية قبل نقلها إلى الجزائر يوم الأحد القادم إن شاء الله. رحمها الله وأسكنها فسيح جنانه وألهم ذويها جميل الصبر والسلوان، إنا لله وإنا إليه راجعون. هذه الفاجعة التي ضربت هذه العائلة، عائلتها الصغيرة هنا في موريال وعائلتها الكبيرة في الجزائر، نتمنى لها، نتمنى، نطلب من الله لهم الصبر والسلوان. والله ما عندنا، ما نقدرش نقول أكثر من هذا. الجالية هنا أبت إلا أن تقيم هذا المكان، تقيم هذا اليوم عزاء قبل نقل جثمان الفقيدة نحو الجزائر يوم الأحد القادم بإذن الله. طبعا كما راكم تشوفوا هنا في القاعة، يعني القاعة تتسع ل 25 شخص في وقت واحد نظرا لظروف كوفيد. كل الإجراءات الصحية والمعمول بها هنا في مقاطعة الكيباك وفي كندا بصفة عامة مطبقة، والناس راهي يعني في الكولوار داير لا في لاطونت هنا تباعا الواحد تلو الآخر. واش نقول لكم، يعني يعجز اللسان عن التعبير. المهم هو أننا نقف مع هذه العائلة لنواسيها في مصيبتها وفي هذا الجلل العظيم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى ونطلب من الله عز وجل متضرعين له أن يرحمها ويسكنها فسيح جنانه ويلهم أهلها جميل الصبر والسلوان، إن لله وإنا إليه راجعون، إن لله وإنا إليه راجعون. والصورة غنية عن كل تعليق. ادريس 222 بولفار لورونتيد لافال، ولكن فلربما الوقت اللي هو بعيد على موريال ما نظنش اذا كان الوقت يكفي باش تلحقوا ولا ما تلحقوش. حتى الناس يعني هنا راهم يعني قريب 100 شخص راهي في الخارج تستنى زياده عن الناس اللي في القاعه. القاعه تتسع ل 25 شخص لا اكثر ولا اقل. المهم الدعاء، الدعاء، اتركوا الدعاء يعني في هذا اللايف، الدعاء، ولا نريد شيئا غير الدعاء.
الرحمة عليها والصبر والسلوان لأهلها لوالديها في الجزائر ولأخواتيها هنا والعائلة تاعها هنا في مريال. هنا رانا في قاعة مونيز فواري في لافال، وإن شاء الله يعني الأمور راهي ماشية على كل يعني كما يقول. وهذه يعني قاعة خاصة بالمسلمين رحمها الله وأسكنها فسيح جنانه وألهم ذويها جميل الصبر والسلوان. إن لله وإنا إليه راجعون، إن لله وإنا إليه راجعون. طبعا حاولنا أعزائي المشاهدين يعني ننقل لكم هذه الجنازة حتى كنوع من المساندة لهذه العائلة ووقوف معها. طبعا أبناء الجالية كثير وما يقدروش كلهم يحضروا هنا نظرا للإجراءات الصحية الصارمة. هذا ذاك الشيء اللي حبينا نشارككم في هذا اللايف، تشاركوا معنا في هذا العزاء ولو عن بعد ولو عن كما يقول لك عن طريق التعليقات تاعكم اللي في الصفحة، واللي هي تكون يعني إن شاء الله تكون في ميزان حسناتكم. بارك الله فيكم، نشكركم على المتابعة ونعاود ندير لايف وخد آخر أثناء صلاة الجنازة إن شاء الله. غادي نصلوا عليها الجنازة يعني بالقرب من هذا القاعة في مسجد يعني المحاذي، مسجد المحاذي لهذا القاعة إن شاء الله. واش نقول لكم، نتلاقاو في اللايف جديد. رحمها الله وأسكنها فسيح جنانه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سي بالمداح بارك الله فيك اخويا سي نور الدين، الله يجازيك خويا على التدخل تاعك نائب بالبرلمان الجزائري. طبعا بارك الله فيك يا اخويا وممثل الجاليه وممثلتها احسن تمثيل، بارك الله فيك على المشاركه تاعك، ربي يجازيك خير انت وجميع الاخوه اللي متابعين على الصفحه. بارك الله فيكم ويجازيكم ربي خير ان شاء الله.
عليه باش نفوت نشوف. سبحان الله. لو كان تافونسي شويه كيدخلوا الناس يعزوها ثاني. سبحان الله. بارطاجيو معنا الفيديو هذا لو ماكسيموم كمواساة لهذه العائلة. بارك الله فيكم. عندك شارجر؟ هل هي شارجر؟ هاوي شارجر؟
اليوم سي قسمي ثلاثة مشطوح تبغى تروح كندا قسمي عمري 5 سنين 6 سنين غولنا فرس مختوبي ستيليا تالمون باباس دي مغارن قريت دونك غولنا غير ستيليا برسك لا بليبار دو تون غولنا غير ستيليا ومن بعد نايسك مخم لي دوسيا كندا نايسك من هوا كندا ومن بعد نوسا دغرضايا لطون لانستالي كلش ومن بعد نعلس الكواغ تريسامون كان صافي ثورا اون اني دمي ميد الحق غرضايا جيست لحقت سرس دا طاريت في غاسمي ترك طونوبيل سرس دا طاريت دا سعيد قليل الحلم ناس خاطي ماشي الحلم جيست الحق دار دايا روزمون عاش شوية لا بيريود نويت تحوس زرا صافا نويت نكومبي نويت صافا لا روند زها شوية ومن بعد يلا تغلي كل قرار ديجا قلي كل دقيقة 3 سنين تا فرنسيس ني لونجلي تقدر رابيد تهدر لونجليز تا فرنسيس قام كيلا شومبريس كان رارمون باش تفغا كاين اشاك فوا دالي باش تسالسين قيمة التمرين مديني زوم مورت زوم صابرين المصحف كيلا شومبريس وايت كسا كادو ينس وتخالا توري لي نخدمات كل تولي موايس نعل الطوموبيل تساوي نغلي كولا دا سلمي دا خامون فاس تكرا 8:30 تصلى ياك كتاق جيست تدفع الطوموبيل تروح نعتبر كيس تساوي الطوموبيل تسرزات وخا تانو تي مستحيت مسكينت تستحي سيرتو كي تستحي مليح ما مولت مثلا تستحيت جماد بغاتيني الحاجة التصغوري كان تتصا علمو علمو هادشي اللي تبغى سيني مريم شنو بغيت دينا دابا غايد وايا دابا غايد وايا ومن بعد حتى المونتا كات في اللاس ونبهرات جات في غيمارس دي فوا تقرا خاطر الكراك 100 طوموبيل حتى المونتا سميت الوحيد نتقات باسكو ماشي الدريان اثنين غاص الدريان تقات في اللاس قولنا استاذ انا خدمت اللي بغي ينس كي قولنا مازال ديجا الشيخ نيكزون فلاسي نايشي بدي بريباري الديسكور ياسي نايش باش تسبغ لا مور دو لا في نايش تسبغ لا في دو لا في دونك سيري تبدا دونيتيس ترحم ربي سيكون لو ديرني سوفينير كو فوز افي دو مريم يسير دو مريم لو ديرني سوفينير يسير صبحي زريغ لانيفرساري سنا عليك خام زريغتك بورتابل Dernier souvenir, c'était le vent de Rudy Wakila, de Saïd, $100, je crois que c'est ça. Je suis trucs avec le bricolage, parce que j'aime bien le bricolage, parce que même le wachoulé, j'aime bien le scotch. On va aller à Saint-Marie, on va aller à Saint-Marie, on va aller à Saint-Marie, on va aller à chocolat, on va aller à Saint-Marie, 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 تسلسق شي ستاوير ويخت سنحد ولا رمان سبرون تونتون جيخت سكيق دوير غدي طالعت ويد البيات ويد سكوتش ويد كيف تولي نيسيسار لحق لكاس كيس لكاس يرني لكاس يرني وي سانو بعد تخزري دكا تسطا ناس نغم دمريم جوت بول فير بليزير نغم دمريم لا تفر من بعد عاوز تدرس دوسترا من بعد نولا بلي لا بوليس من بعد تسد لا بوليس من بعد ما تون بغار سنين الناس يبقى بس صافي صبر مي بس بار لا سويت باش الناس جوست بور لو طون دو لا بريباري باسكو من بعد تستدير لو فات الناس تستدير كي يعني على ما كان التاويم ماشي دينا تمطل باسكو جامي اون ايماجيني تمطل دينا الناس سور راهي ماشي داين ولادي تخمم ثارة مع المكان تاوي ما تمثل هذايا سي ليسونسيال ترحم ربي ترحم ربي تيربي ذا الجنس دايا ان شاء الله لهم السيرح بس امكان ينزل الجنس ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله سما الخير سما الخير تروح تصديق تروح الشهيد كنت قارن
Exact. Nous gérons pour la communauté gérée. On a compatis vos sentiments. D'ailleurs, les vœux, ils se battent dans les vœux célèbres. On a le mot célèbre. D'ailleurs, l'élément de Nes, c'est le dernier compte. On va être de mettre ça quand on a 7 milliards de dix dans le compte. On va être tellement triste. Ça a des gestes qui sont dire pour la mine tout à l'heure. Aucun race ne me s'accueille. C'est-à-dire, pas dans une situation à cause, c'est-à-dire, je suis d'accueil. Mais je suis qui. La situation est un petit peu Je suis un peu plus de temps. D'ailleurs, c'est pour ça qu'on a eu ce courage. Mais sinon. Et c'est ça qui fait notre force. Sérieusement. C'est ça qui fait. Il y a Tik Saha et puis. Sur la courage ou ce barque. Merci beaucoup à Tik Saha. Je suis le Flaoui, la semaine de Fabio. Et là, il était très bien. Dommage, je suis très bien. تعلمنا دوك الكوراجاتي كل صحة سيسولني يعني ويستمس تشتهي المولانيس متزرنا كل كلمة ديا متزرنا كل الكومينوتي متزرنا توت لي كيبا كوا أبقي تقلا المولانيس تقلي كل فضنا أمبوري ميرسي فريمو أفيني بو أتسر حمار بمريم زين إذا كنت في كندا أوني دون زين بي سوكيريزي أونا كونفيونس à ce pays, on a confiance à la justice de ce pays, on a confiance à la sécurité de ce pays. On est là, une communauté, il faut qu'on soit unis, pour que l'union est la plus grosse, on soit main dans la main. Inch'Allah, on espère que ces actes ne se répètent pas, parce que ce qui nous est arrivé à nous, c'est douloureux. On ne veut pas voir d'autres familles souffrir comme nous. C'est vraiment douloureux ce qui nous vient d'arriver. Dommage pour elle. Je vous remercie infiniment. Juste un petit mot de la maman de Mariam qui m'a donné à vous dire c'est qu'il vous remercie vraiment grâce à son courage, parce que grâce à vous qu'il a eu un courage. Il vous remercie infiniment. Et je vous remercie infiniment. Bonjour à tous. En fait, mon nom est Caroline Bourgeois. Je suis mairesse de l'arrondissement Rivière-des-Prairies, Pointe-aux-Trembles, et aussi responsable de la sécurité publique à la ville de Montréal. Mais surtout, avant tout, une citoyenne, mais aussi une maman. Et je dois vous avouer que la semaine a été extrêmement difficile à partir du moment où nous avons appris le décès de Myriam. Elle a été difficile parce que nous avons tous été ébranlés par la perte d'un enfant de notre communauté, de notre ville. Et c'est vraiment toute la ville, tout le Québec qui a pleuré Myriam cette semaine et qui de tout cœur avait vu. Ça me fait chaud au cœur de voir autant de gens aujourd'hui réunis en solidarité avec la famille, avec les amis de Myriam, à qui je souhaite offrir en mon nom, au nom de la mairesse de Montréal, Valérie Plante, ainsi que de mes collègues, nos plus sincères condoléances. Que vous soyez au Québec ou en Algérie, nous sommes de tout cœur avec vous. Nous exprimons notre solidarité avec toute la communauté algérienne. Ce deuil, c'est tout le Québec qui le vit collectivement. Nous partageons votre souffrance, votre consternation et votre incompréhension devant la perte d'une jeune adolescente. Que Myriam Boundaoui repose en paix. Des familles de partout viennent s'installer à Montréal, au Québec, pour offrir à leurs enfants un avenir meilleur. Myriam avait toute la vie devant elle. Une perte dans des circonstances terribles est une perte pour nous tous, pour toute la communauté montréalaise. Sachez que tous les efforts sont actuellement déployés par les forces policières pour faire la lumière sur cette tragédie. Et nous sommes aussi réunis aujourd'hui pour dire non à la violence et aux armes. Et on sait que Montréal est une ville sécuritaire, mais on ne peut
pas fermer les yeux sur ce qui se passe actuellement et sur d'autres récents événements violents qui ont cours notamment dans l'est de la ville de Montréal. C'est grave et nous avons cette responsabilité d'assurer la sécurité de nos jeunes dans nos quartiers, dans nos arrondissements et nous allons redoubler l'effort. Ça doit être une priorité nationale. Et nous allons poursuivre d'agir sur plusieurs fronts pour renforcer le soutien à tous ces travailleurs, notamment qui organisent aujourd'hui, mais qui sont sur le terrain, qui font un travail primordial auprès des jeunes, sur le terrain, en soutien. Il y a les policiers, bien sûr, qui vont continuer d'être présents sur le terrain pour soutenir la communauté en lien avec les organismes locaux. Et d'ailleurs, nous allons bien sûr redoubler d'efforts dans tous nos services afin que de trouver pourquoi et comment ces armes illégales se retrouvent dans les mains de nos citoyens, de nos jeunes. Et nous allons bien sûr poursuivre toutes nos démarches et nos représentations afin que ces armes de poing soient bien sûr bannies de notre territoire. Soyez assurés que nous allons travailler sans relâche pour qu'un tel événement, une telle tragédie, on ne veut plus jamais que ça se reproduise. Nous le devons à nos jeunes, nous le devons à nos enfants, nous le devons à Myriam. Mes plus sincères condoléances. Merci d'être là. Merci. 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 Azul Filawin. Sisum Pugira ou Kavalin ou Montréal. Adnigas Vavit Weshut. Myriam. Bondawi. Ladraïna ou Yanis, il m'a Vavas. دعني ثاني تم قرنتي وذا كيد يسان الباقي أما ذا قبايل أما ذي الزهريين سومتا أما ذا وذا كيد تدرن باقيين ذا مغيا دوك بونجور تول موند أو نوم دو بريزيدون مسيو حسين توليت دو كونغري دي كابيل دو كندا نو بريزونتون أنكور أون فوا نو كوندوليونس على فامي دو مريم بونداوي نوتامون سي بارون سا مير اي سون بير qui vont recevoir le cercueil. Ils ont envoyé leur fille pour vivre, pour s'épanouir et acquérir le savoir. Et ça arrache le cœur, sincèrement. Et merci beaucoup pour tout cet élan de solidarité qui fait Montréal. Qu'on soit kabyle, algérien, nord-africain, haïtien, toutes les communautés qui forment Montréal, qui composent Montréal, sont là. Et c'est génial. Tout le monde a réagi contre la violence. Solidarité à cette famille meurtrie dans sa chair. Mon message personnellement, il y a pas mal d'intervenants et d'intervenantes qui ont souligné l'importance de l'éducation. Surveillez vos enfants. Cherchez à savoir d'où ils ramènent l'argent. Ils fréquentent qui? C'est quoi leur problème? Soyez amis avec vos enfants, effectivement, pour qu'ils puissent se confier. Myriam, selon sa grande sœur, chez laquelle elle vivait, elle disait une semaine avant ça, la tragédie, « Ah, j'aimerais bien que ma photo fasse le tour du monde. » Effectivement, sa photo, malheureusement, elle a fait le tour du monde. Mais j'aimerais bien, personnellement, et même le congrès, le CKC, le pense, que cette tragédie soit un déclencheur de la part du pouvoir public pour qu'il travaille davantage pour que les armes à feu ne circulent pas illégalement à Montréal. Il y a quelque chose qui ne va pas. Montréal est un symbole de paix, de liberté, d'échange, de respect de la diversité. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? D'où ces jeunes ramènent ces armes? En plein jour, en plein cœur de Montréal, on tire, on dirait qu'on est dans le Far West. Il y a un problème. Et les gens, toute la planète est à Montréal. Tout le monde est venu ici pour vivre dignement et en sécurité. Qu'est-ce qui se passe? Cette balle aurait pu toucher n'importe quelle personne d'entre nous. Ça aurait pu être nos propres enfants aussi. Donc j'espère que cette tragédie soit un déclencheur pour que l'enquête soit aboutissent dans le bon sens, qu'on arrête ce genre de gestes et que les gens se sentent en sécurité à Montréal et ailleurs. C'est une leçon à tout le monde, ça interpelle toutes les consciences. Donc vraiment, j'ai vraiment été touchée par ces 15 roses, 15 ans. Cette fille aurait aimé vivre comme nous tous, vivre sa vie
en toute liberté, en toute dignité. Effectivement, on ne vient pas au monde violent. Il y a plusieurs facteurs qui font en sorte à ce qu'on soit, à ce qu'on devienne violent. Alors attaquons ensemble ces facteurs. Mais condoléances encore une fois à sa famille. Et j'espère que c'est un élément aussi qui va rassembler toutes les communautés qui vivent au Québec, qui vivent au Canada. Arrêtons de vivre dans des ghettos. Cessons de ne pas nous connaître. Apprenons à nous connaître, à nous solidariser, à aider les autres, à se sentir concernés par ce qui se passe chez le voisin. Parce que le voisin, s'il souffre, notre tour viendra aussi. Soyons positivement égoïstes. Quand on pense à l'autre, en réalité, on pense à nous-mêmes. Donc, et je suis vraiment fière de ma communauté qui est là. Je vais dire comme un seul homme, mais je vais dire aussi comme une seule femme, parce que je suis féministe aussi. Vraiment, j'admire les Algériens, les Kabyles aussi. Ils sont algériens aussi, et vice-versa. J'adore les Algériens. Quand on est touché dans notre chair, on voit tout le monde se mobiliser. On subit le coronavirus, c'est un virus terrible et mortel. Alors, est-ce que l'être humain pourrait se démarquer du négatif pour qu'on puisse vivre ensemble? Encore une fois, qu'elle repose en paix, Mériam, et que nos jeunes ici à Montréal soient jaloux d'acquérir le pouvoir, le savoir et le vivre ensemble d'une façon intelligente. Merci beaucoup. مريم تي رحمه ربي وسعد فلاس دونك سنرت قسميت لا الطوفان واحد قسميت لا اربع سنين دونك اشاك فوا صافي 3 زون تري لي دي غل كيبيك مي اشاك فوا زرت كتمورت باسكو تخدم ساس تقول تماس و تماس تو ان دو كلوس تنامي ان تيم سعيد ومن بعد اسمين ايدو صغر داينيا تبغى مليح حدا سغل كندا بلي كتصغر دونك افون كتشمغ لونيفرسيتي تو سيت تصغر ايمي دواز فاسو سيت نيفو التمور في الجزائر دونك تو تغر داينيا اون اسباس دو 16 موا بوتيتر تقول تحفظ الفرونسي تحفظ لونجلي سي دي بروي با مال داير شوخي شكرنتيد السنين مريم سي كو إذا مني سي جوزلين داينيا سيتي تبغى تعيش داينيا مي تروح تغر داينيا تجل ثمور تسمي تروح غر داي ثموث دونك إذا مني سي جوزلين داينيا نتمنيا تروح هنا راه سا سرا با اون فان دونك نتمنيا تقيم ستا ميموريال الغاشي تيتمكتاين و لا كومينوتي او كيت لي زيميغرون جينيرال لي الجيريان لي كابيل ils vont se regrouper بليك اين غداني واسا وقدر اون اوتر فوا je voudrais avoir dans quel sentiment vous êtes aujourd'hui face à ce crime. Beaucoup de peine parce que j'ai un ami et une amie qui ont aussi été assassinés dans les dernières années. Et d'entendre ça dans les nouvelles, c'est déchirant, surtout qu'elle était innocente, qu'elle était jeune, qu'elle avait l'avenir devant elle. Je pense que c'est vraiment un drame et c'est toute la société qui doit répondre à des situations qui arrivent comme ça. On doit aider ces jeunes qui tombent dans la violence à ne plus tomber dans cette violence-là. Quel contexte la société peut s'impliquer pour éradiquer d'abord la délinquance juvénile, qui devient par la suite le crime organisé? Ben, écoutez, d'après moi, ce qu'il faut faire, c'est premièrement, ça doit commencer très jeune. Donc très tôt, quand on sait qu'il y a des quartiers, par exemple, qui sont plus à risque de faire en sorte que des jeunes vont tomber dans la délinquance, il faut aider ces jeunes-là, il faut aider les familles. Une fois arrivé, par exemple, au secondaire, il faut occuper ces jeunes-là parce que quand on a des activités, quand on a des implications dans lesquelles on est épanoui, on ne sent pas le besoin d'aller faire des délits. Donc je pense que la priorité
priorité, c'est vraiment d'investir pour que ces jeunes-là aient des occupations. Et est-ce que vous pensez que l'enseignement peut jouer un rôle dans ça? On enseigne aujourd'hui les religions, la sexualité, vous le savez. Mais on n'enseigne pas le crime organisé, toutes les questions relatives au crime organisé. Est-ce que pensez-vous que si on introduit dans les cycles de formation, au primaire, quatrième, cinquième année dans le secondaire, peut avoir un impact positif? Mais je pense que oui, il y a des organismes déjà qui travaillent avec les écoles. Par exemple, à Longueuil, il y a un organisme qui travaille avec les écoles pour sensibiliser les jeunes, par exemple, à l'exploitation sexuelle, au crime organisé. Donc, bien sûr qu'il faut qu'il y en ait davantage. Il faut que ce soit au niveau de tout le Québec, même de tout le Canada, que cette prévention-là, elle soit faite. Okay. Aujourd'hui, vous êtes d'origine algérienne. Dans quel sentiment vous êtes par rapport à notre communauté? Bien, je trouve que déjà c'est très beau de voir la communauté unie depuis qu'il y a eu ce décès. Je pense que ça doit nous encourager à être encore plus unis pour l'avenir et aussi que les parents soient ouverts, soient à l'écoute de leurs enfants, soient proches de leurs enfants, comme on l'a dit plus tôt ce matin, qu'il y ait un lien de confiance qui soit créé entre les adultes, les jeunes et toute la communauté en général. Votre dernier message? Que la violence arrête, parce qu'on n'est pas venu ici pour mourir. Bonjour Patricia. Bonjour. Nous sommes en vie une circonstance très douloureuse. Le crime organisé a une fois de plus frappé la société en emportant sur une balle assassine une jeune fille de 15 ans innocente. Ma question aujourd'hui, c'est quoi les politiques qui sont mises en place c'est quoi les concepts qui sont mis en place pour mettre fin à ces actes criminels? Nous, comme gouvernement, on s'est engagé justement à mettre en place des mesures pour que nos services frontaliers aient plus de ressources pour arrêter que les armes à feu illégales arrivent ici au pays. Et nous avons mis en place plusieurs ressources financières pour justement les aider à combattre cette flux d'armes à feu qui rentrent dans le pays. Alors, de un. Et de deux, on va essayer de travailler avec les municipalités et les provinces pour qu'ils aient les ressources nécessaires pour combattre les armes à feu qui sont illégales. Alors, voilà. Que pensez-vous des politiques de proximité? Aujourd'hui, on parle beaucoup plus des interventions chirurgicales de la police. Et il y a 3 jours, M. David Bertrand a dit que le crime organisé dépasse le rôle de la police. Il y a eu un projet en 99, il y a un projet de la police de proximité. Il y a eu 7 modifications, mais qui a disparu complètement de la gestion de la sécurité publique. Est-ce qu'il n'est pas le temps d'aller reprendre ce projet et d'introduire la police au sein de la communauté, de créer ce climat de confiance et de communication? Je pense que c'est une juridiction qui revient à la municipalité. C'est une gouvernance de municipalité qui, je pense aujourd'hui, avoir entendu le témoignage des élus, je pense qu'ils sont en train de travailler sur cette question-là et je pense que ça serait à la province de pouvoir venir en aide et aider les élus municipaux sur ce projet. Nous savons pertinemment que vous représentez le Parti libéral. Oui. Et Trudeau donne trop d'importance, une importance capitale contre l'implication du crime organisé au sein de la société. C'est quoi les prédispositions qu'il y a lieu de prendre pour mettre fin à ces actes? Vous savez, on travaille beaucoup sur la question, encore une fois, de pouvoir aider les services frontaliers à éviter que ces armes à feu rentrent dans le pays. Alors, nous travaillons là-dessus. On est en train de travailler aussi sur le concept de « red flag laws » qui aiderait justement les communautés, les intervenants, les gens de la santé pour avertir qu'il y a possiblement lieu d'intervenir. Donc, nous sommes en train de regarder cette question de très, très près
et nous allons continuer à y travailler et agir. Je suis le conseiller de ville du district Marie-Claraque à Montréal-Nord. Excellent. Et bon. Je suis le vice-président de la commission sur la sécurité. Très, très bien. Bon, moi, c'est Ibrahim Gata, journaliste du Q5. Excellent. C'est un plaisir d'aborder avec vous une discussion un moment très difficile que vit notre communauté. Vous savez que Maria ne fait plus partie de notre monde, est partie sous des balles assassines du crime organisé. Et aujourd'hui, il faudrait réfléchir pour trouver des solutions afin d'éradiquer cette violence inouïe. Vous, à partir de votre position, il faut mettre en place des politiques de proximité. C'est ça. Quand je parle des politiques de proximité, je veux dire tout simplement qu'il faudrait sortir des stéréotypes des opérations chirurgicales de la police. Il faudrait que l'institution rentre au sein de la communauté. Oui, c'est sûr qu'il y a deux éléments. Il y a un travail à court terme à faire, premièrement, pour un peu enlever cette banalisation d'accessibilité aux armes à feu. Ça, c'est d'un côté. Mais d'un autre côté, il y a aussi un travail à faire au niveau de l'infrastructure, au niveau des activités auprès des jeunes, au niveau des parcs, et de créer un peu ce climat-là. Ça, parce que ça, c'est avec l'ensemble des paliers qui sont présents et présentes, qu'on doit travailler ensemble pour qu'on ait un tissu beaucoup plus fort au niveau communautaire, surtout pour ces jeunes-là, et surtout avec le contexte de Covid qui a donné lieu à une certaine connexion beaucoup plus avec le monde virtuel, au lieu d'avoir vraiment des activités pour les jeunes. Excellent. Vous savez que le terreau du crime organisé, c'est la délinquance juvénile. Très bien. Il y a un des éléments. Que pensez-vous d'aller déraciner cette délinquance juvénile? Il y a, premièrement, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est que la criminalité en général n'est pas à temps plein. C'est vraiment temps partiel. On peut aller chercher ces jeunes-là, on peut les récupérer. Mais vous avez raison, il y a la pornographie juvénile, il y a la prostitution juvénile, il y a l'accessibilité aux armes à feu, il y a les stupéfiants, il y a aussi les jeux de hasard dans ce qu'on appelle le dark web. Il y a plusieurs éléments qui ont surgi, qui ont même été amplifiés à cause de la Covid. Comment on pourrait le faire maintenant? Comment on pourrait travailler? C'est que, au-delà du côté, comme vous l'avez dit, policier, au-delà de la sécurité publique, il y a un travail au niveau de l'éducation à faire. Il y a un travail en amont. Il y a un travail qui doit être fait pour préparer ces jeunes-là pour qu'ils soient moins influençables sur les réseaux sociaux. Ma dernière question. Oui. Vous savez qu'au primaire, aujourd'hui, 4e, 5e année ou secondaire, on enseigne la théologie et on enseigne la sexualité. Pourquoi on n'introduit pas dans les cycles de formation, dernière année primaire, secondaire, une formation académique touchant le crime organisé et la délinquance? Il y a un travail à faire au-delà des écoles. Parce que moi, la capacité d'influencer les jeunes dans les écoles, elle est importante, mais elle n'est pas suffisante à mon avis. Elle est importante, pas suffisante, pourquoi? Parce que les influences qu'on retrouve maintenant sur les réseaux sociaux sont plus fortes que ça. Moi, ce que j'invite, c'est que tous les acteurs de la société, les humoristes, les acteurs, les artistes et tout ça, qu'ils travaillent cette éducation-là. Parce que ce n'est pas juste une éducation dans l'école, mais c'est une éducation aussi dans les médias et dans les réseaux sociaux. C'est une merci bonne réponse. Les sincères condoléances à la famille, à toute personne touchée par ce drame. Avant tout, bien sûr, elle est ma compatriote, mais aussi de ma dynastie et de mon sang. Alors, comme l'a dit Jamila, c'est vrai que il y a ce qu'on appelle une prémonition, il y a des avertisseurs à l'avance qui indiquent que la personne vraiment doit mourir ou quelque chose comme ça, dans cette âge, même pour mon père. Donc hier soir, moi j'ai préparé une élégie pour Myriam, que je ne connais pas, mais j'ai ramassé un peu toutes les informations sur Internet. J'ai commencé cette élégie hier soir, mais je ne l'ai pas terminée. Puis à 3h du matin quand même, je me suis réveillé pour le terminer. Donc là, je veux dire, la poésie est quand même, c'est un baume pour le cœur. C'est des mots qui pensent les mots aussi. On peut guérir avec ça. Donc j'ai dit, une mauvaise nouvelle a secoué la ville de Montréal. Comme un bruit de tonnerre dans le ciel, inattendu, difficile à croire, un événement inhabituel. Notre petite sœur Myriam, une vraie perle. Il nous a quittés, il est presto partir au ciel. Par malchance, il a traversé une mauvaise ruelle où il se trouve au mauvais moment en son temps glacial et au mauvais endroit touché par un projectile mortel. Tombé comme une fleur mortelle gisant au sol, sous les balles rayées des criminels, la neige a épongé son sang, coule les veines. La famille déchirée, larmes aux yeux, regardant le ciel, un geste naturel comme le rituel et le traditionnel,
traumatisés sous les regards impuissants et fraternels. Très jeune, à fleur d'âge, comme une chandelle, elle s'éteint, laissée de fumée noire et un vide réel, venue à la ville de Montréal pour bitumer les fleurs comme une abeille, sa bouche ne sécrète que du pur miel, l'a laissé tomber à terre matérielle ses gâteaux sucrés de cannelle. J'ai vu sa photo belle aux yeux de gazelle, elle ressemble à une hirondelle de printemps dont le ciel chante et strudel. Ses cheveux noirs cobaltés, huileux et naturels lui donnent du charme d'une telle beauté kabyle exceptionnelle. Nerien, elle n'est pas morte par la vieillesse ou par une maladie incurable, mais victime des balles des portes. Intellectuelle, loin d'être des brillants intellectuels. Notre communauté toute confondue à Montréal est dans la grande tristesse très émue de la nouvelle, bouleversée, consternée par sa mort cruelle, sa famille dans le chagrin de la profonde douleur. Effondrée, sombrée dans la tristesse des malfaiteurs, que Dieu leur donne courage et patience à ce drame dévastateur. Mariam, notre petite fleur de bonheur, a changé de pays pour un avenir meilleur. Mais hélas, le dimanche, victime d'une erreur, les bagarreurs distribuent des pleurs et des malheurs. C'est un jour marquant à jamais dans les cœurs de la vie jusqu'à la mort, où trône le sauveur. Nous souhaitons tous que les coupables soient vite épinglés. Ceux qui ont brisé les vies et les cœurs étranglés, de les arrêter, juger et jeter en prison au froid congelé. Ayons-nous tous le miséricordieux l'Éternel, qui l'accueillera dans son vaste paradis continuel et sa famille cicatrisera sa blessure et sa douleur émotionnelle. Merci. Bonjour mesdames, messieurs, je m'appelle Andrés Fontesilla, je suis député dans le caucus de Québec solidaire à l'Assemblée nationale. Au nom de Manon Massé, de Gabriel Nadeau-Dubois, de tous nos députés, de tout notre parti, j'aimerais donner mes plus sincères condoléances à la famille de cette victime innocente, cette jeune fille. Ce n'est pas normal, vous le savez, que nos enfants partent avant les parents. Ce n'est pas comme ça que la vie marche. C'est une des souffrances les plus grandes qui peut exister. Je suis de tout cœur avec cette famille éprouvée par la douleur. Il faut maintenant penser aux causes. Oui, il y a des armes en circulation, des armes illégales. Oui, il faut davantage de répression. Ce n'est pas normal, il y a un jeune qui l'a dit tantôt, que des armes circulent comme ça dans notre société. Il faut arrêter cela. Il faut un travail policier. Malheureusement, ces armes sont déjà illégales. On peut travailler fort pour les réprimer, pour les enlever. Malheureusement, elles vont toujours continuer. Il faut travailler aussi dans la globalité. Comment ça se fait ? Qu'il y a des jeunes qui se promènent dans nos quartiers, qui exhibent des armes. C'est pour être plus viril, pour être plus cool. C'est quoi cette situation-là? C'est une responsabilité qui nous appartient à tous et à toutes, à toute la communauté, à tous les paliers de gouvernement, à nous en tant qu'élus, soit au palier municipal, provincial ou fédéral. Il faut allouer plus de ressources pour que ces jeunes-là soient éduqués, pour qu'ils aient des choses utiles, valorisantes à faire au lieu de se promener à exhiber des armes. Si on exhibe des armes, armes à feu ou un couteau, inévitablement il y en a quelqu'un qui va l'utiliser. On ne peut pas accepter cela. On doit se poser une question, toutes les bonnes questions comme société. Qu'est-ce que nous avons manqué pour que cette chose-là se produise? Je nous invite aujourd'hui à la réflexion. Je n'ai pas de formule toute faite, je n'ai pas la solution. À chacun de nous, à chacune d'entre nous, de se poser la question. Comment qu'on peut éliminer ce type de choses? Comment qu'on peut enlever non seulement les armes, mais la culture de la violence qu'on voit partout, à la télé, sur nos rues? On ne peut pas vivre comme ça. Encore une fois, toutes mes condoléances à cette famille éprouvée. Et je nous invite à continuer cette réflexion-là et à poser des gestes pour que cela cesse. Merci beaucoup. Bonjour tout le monde, Franck Benjamin. Écoutez, je suis député de Viau, mais ce n'est pas tellement à titre de député de Viau que je suis là aujourd'hui, c'est à titre de père. Mériam, à l'âge de ma fille, c'est pas normal.
C'est pas normal qu'à Montréal, que ce soit dans l'est de Montréal, dans l'ouest de Montréal, qu'une jeune fille de 15 ans a la vie devant elle, perde la vie de manière aussi brutale. Ce meurtre, cet assassinat, vient nous chercher tous et toutes. Là pour témoigner de ma douleur, de notre douleur par rapport à tout ça. Quand il y a des choses aussi terribles qui arrivent dans une ville aussi sécuritaire comme Montréal, oui, bien sûr, c'est un échec. C'est un échec pour nous tous. C'est une douleur, mais c'est un échec. On doit se questionner, nous les politiciens. On doit se questionner dans les communautés, dans les quartiers. Il faut trouver des réponses solides, sérieuses et rapides aux enjeux de sécurité pour l'ensemble des jeunes de Montréal. Il n'est pas normal qu'à 18h, qu'un jeune qui se balade, qui sort de la pâtisserie, à 18h, une balle perdue là. C'est pas normal. C'est pas normal. Et nous avons un défi devant nous. Et ce défi-là doit être relevé par les politiciens, bien sûr, par les groupes communautaires, les familles aussi. Il faut mieux soutenir les familles aussi. Donc, je suis là aujourd'hui pour témoigner de notre sympathie à la famille, toutes nos sympathies. Il y a un travail que les élus de tous les paliers, d'ailleurs je suis très heureux de voir aujourd'hui qu'il y a des élus municipaux, Josué Corville, notre ami Abdelak Sari qui est là, la mairesse de Rivière des Prairies Pointe-aux-Trembles, mais aussi la députée fédérale, les mairies de Ross, conseillère de Parc Extension qui sont là aussi. Tous les élus de tous les paliers doivent travailler ensemble pour trouver des réponses en matière de sécurité publique, mais aussi en matière de développement social et communautaire pour mieux accompagner nos jeunes et les familles de toutes les communautés. Aujourd'hui, c'est Montréal, c'est tout Montréal qui est en deuil. Montréal est avec l'Algérie parce que la communauté algérienne, mais c'est l'ensemble des Montréalais, et c'est l'ensemble des Québécoises et des Québécois aussi. Toutes mes condoléances, toutes mes sympathies à la famille. Et au nom du caucus du Parti libéral, de ma chef et de mes collègues que je viens de nommer, j'ai amené une quinzaine de roses pour la famille, pour témoigner de toute notre solidarité et de nos sympathies. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Salam alaikum, Zouflaouen. Actuellement, on est au cimetière musulman de Laval pour les funérailles de Marhouma Karima, Allah yarhamha, âgée seulement de 42 ans. Elle a laissé derrière elle un époux et trois jeunes enfants. Allah yarhamha, ou sa'liha, Allah yadisbar maliha, Allah yadisbar rajulha, l'ouïdetha, maliha, khususan l'mimetha, li rahi fzaïr. Ya l'mima, on a dit le live. حضري معنا الجنازة وكأنك راكي معنا ربي يعطيك صبر إنا لله وإنا إليه راجعون دعواتكم حبابنا دعواتكم ربي يحفظكم هي مسابقين وحنا ملاحقين
حاب تدعي دوك ولا تدعي كي نديرو تراب كيما حبيتي كي نديرو تراب ياك كي نديرو تراب ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مي بو نو زيدي سيل فو بلي طلعو كاع الفوق محمد ربي يجزيكم بالخير ان شاء الله ربي يجزيكم بالخير امين اللهم امين الله يصبر مالي هذني اللي راهم في التايه سي ديفيسيل والله نطمنهم باللي الامور جازت على ما يرام هنايا ونشكر خويا محمد ورباح والجماعه اللي قاموا بالواجب تاعهم Salon funéraire, ça s'est bien passé, alhamdoulilah. Il y avait beaucoup de monde, malheureusement, on respecte pas les 25 personnes qu'on demande toujours à les Oui, il faut vraiment respecter ça pour la sécurité de tout le monde. On ne veut pas avoir d'autres personnes dans cette situation. Exactement. C'est pour ça, c'est vraiment pour la sécurité de tout le monde. Le mort d'Hada, c'est sérieux là, c'est sérieux. Il faut vraiment faire attention. Allah yirfah le bala hada lina kamel, Allah yirham li matou, Allah yadsbar lma lihom kamel. Donc, alhamdoulilah, le salon funéraire. Ça a été bien passé. Voilà, salat. La prière. Salat, salat, le janaza, le nassala. Le omor mchat qui m'a. فعادتنا وتقاليدنا ودينا الحمد لله بوغ غاسوري لا فامي اللي راهي في الجزائر انه ما يتقلقوش الامور جازت على ما يرام تري بيان الحمد لله يوني افيك لا فامي سي توت لا كومينوتي كي افيك لا فامي يعني ما راهمش وحدهم ما تخافوش والله يعطيهم الصبر ان شاء الله ودعواتكم بقاو دائما تدعوا لينا وتدعوا لموتانا والعائلات تاعنا امين نقول لكم السلام عليكم وربي يبارك لكم في اعماركم ان شاء الله